Tinan ne'e RENITIL halo aniversáriu ba dala 35, ho selebra no halo diskusaun aberta kona-ba sistema saúde nu'udar instrumentu libertasaun ba povu. RENITIL hamutuk ho Sentru Nasionál Chega selebra aniversáriu RENITIL ba dala 35 iha salaun konferénsia CNC Balide, Dili, tersa-feira loron 20 fulan Juñu tinan ne'e. Sekretáriu Jerál Organizasaun RENITIL, Joaquim Fonseca, informa, área saúde ne'e importante, maibé ema barak lamentavel, tanba barak maka ospitál no la konvida. Nune'e sira konvida matenek-na'in sira, tau hanoin hamutuk hodi rai ne'e sai di'ak liután. Hahú diskusaun nakloke kona-ba asuntu sira ne'ebé maka importante ba rai ne'e nian. Saúde ne'e asuntu importante. Entaun, ita hanesan rai ki'ik ida, ema uitoan uitoan tau hamutuk bele sai buat ida. Agora ne'e ita hahú atu tau hamutuk. Tanba liuliu área saúde ne'e, ema barak mak depende loos ba área saúde. Maibé, hanesan ema barak ne'e mós dada iis, lamenta. Ida bá iha ospitál dehan bá moris, fila mate. Ema bá ospitál la iha esperansa dehan bele estende tan nia moris ne'e ba tinan balu tan. Entaun, ita bolu ita-nia matenek sira mai ne'e atu ko'alia saida mak la di'ak, saida mak ita bele halo. Ne'ebé, agora ho governu ne'ebé ke foin mak atu forma, ita hahú diskusaun sira hanesan ne'e. Aban-bainrua sei iha asuntu sira ne'ebé ita diskute. Asuntu sira ne'ebé importante ba ita-nia rain, ita tenke buka dalan atu diskute hamutuk. Tau hamutuk hanoin para rai ida-ne'e bele sai di'ak. Ne'e mak objetivu prinsipál. Iha sorin seluk, Diretór Ezekutivu CNC, Hugo Fernandes afirma, CNC ho RENITIL halo parseria atu halo diskusaun públiku kona-ba asuntu saúde. CNC ho RENITIL halo parseria ida, liuliu ba eventu diskusaun públiku ba asuntu saúde nian. I diskusaun ne'e halo iha ámbitu aniversáriu RENITIL nian ba 35. I ami iha diskusaun entre ha'u ho Sekretáriu Jerál, ami hanoin katak importante atu ko'alia asuntu ne'ebé maka importante tebes ba nasaun ida-ne'e, maka asuntu saúde. I asuntu saúde ne'e hakarak ka lakohi ita tenke haree mós oinsá maka akontese iha períodu konflitu. Iha períodu konflitu sempre iha lori impaktu negativu ba iha sistema saúde. Entaun, tanba ida-ne'e maka ohin ita halo diskusaun aberta ida, atu ko'alia fali kona-ba, i depois ukun rasik an tinan 20 ne'e, ita-nia sistema saúde ne'e la'o di'ak ona ka lae. Responde ona ba kauza sira tomak ne'ebé mak akontese, fó efeitu ba ema, fó efeitu ba instituisaun sira iha períodu okupasaun nian ka lae. Entaun, ida-ne'e mak ohin lori CNC hamutuk ho RENITIL ba halo diskusaun ida, ita konvida médiku sira, orsida akadémiku sira mós, partidu polítiku sira, para depois bele rona. Ita hakarak rona husi médiku sira-nia hanoin oinsá, maibé mós ita mós hakarak rona husi partidu polítiku sira. Liuliu partidu polítiku sira ne'ebé maka rezultadu husi eleisaun ida-ne'e sei ba ukun governu konstitusionál dasia nian, sira-nia hanoin kona-ba sistema saúde ne'e oinsá. Fiar katak rezultadu husi diskusaun aberta ne'e sei mós rekomendasaun ba, sei hato'o ba governu. Para depois, nu'udar kontribuisaun ida husi RENITIL no mós Sentru Chega ba hadi'a sistema saúde públika iha Timor-Leste. Atividade aniversáriu. Diskusaun ne'e realiza iha ámbitu aniversáriu RENITIL ba dala 35, ne'ebé konvida médiku no líder partidu polítiku sira hodi rona sira-nia hanoin kona-ba asuntu saúde, liuliu ba partidu ne'ebé forma governu dasia. Enkuantu partisipa iha diskusaun ne'e maka ONG nasionál no internasionál, estudante Fakuldade Saúde husi universidade no Partidu Demokrátiku maka partisipa, inklui asosiasaun vítima sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.